còn nói nhận tại bé lú rõ đó nó nào lại cho giúp gì cổ cho tôi cho bé đó nó lại cho tôi lúa nếu mua cho nó giúp gì và mà muông nữa dính khổ tơ nữa chỉ mà muông nó ít thủ dụ này ngồi xe lại cho tôi lúa và bé xong thi bé xong thi plo nữa chỉ mà liu thể dù cho chi là mua mà là nhài theo mua mà phục theo nữa chỉ lử nữa chỉ lử câu nè chỉ lử lo chỉ lử cá gì á có cá gì á mua bê hỏng cô ta tọt thô nữa lúc chế nó lo nó thô tuần này thô nhá la tôi bé chào bên thẻ bé xaต้องการนั่งจอchỉ cho khó no đấy cho cái tìm mong nhau bên lú rõ nó lại ít trừ chỉ này ít bới nó cho chỉ cổ lú nó giờ lú xa li vẫn thi pe nó nữa và mua chế sao tôi tình cầu tí ní pe xong mặt thể này giờ lâu xong mặt thể đấy còn nói cho chỉ cổ nữa nó cho hồi nay cho chỉ cổ để cho nó đó cho sổ nó mà lấy trường ta tạo cho sao một đôi lúa giò đấy anh này là bia mắc muông mắc phúc mắc làm nhầy nữa cả cháu mặt sông nữa Việt Nam nữa mà sông hơiคนลาวนี่แหละบุหูเฮ็ดเบียร์นะครับติดนี้ธนาคารติดนี้เฮอปลาสนเอามาปลูกถ้าว่าเป็นมากจะเหลือขายมากแล้วจังใส่นี้อันนี้ล่ะถือว่าเป็นเบียร์ใหม่เบียร์มักม่วงเบียร์มักพุกหวานเด้อถ้าผู้ใดสนเจอเรื่องนี้อยากปลูกแบบนี้ติดต่อข้าพเจ้าได้เด้อข้าพเจ้าเองกับปลูกเด้อปลูกแบบนี้แหละข้าพเจ้าจะปลูกมักพุกนี่4,000กกหรือว่า4,000เบียร์ใหญ่ซ้ำนี่แหละเบียร์มันน่ะสูงประมาณเม็ดปลายนี่แหละเพียงแห่นี่แหละเด้ออันนี้เขาว่าปลูกมังไม่มาเป็นสินค้าและมีธนาคารผลสวรรค์เป็นผู้สวยลงทุนกู้เงินแล้วทั้งเวียดนามเป็นผู้มาส่งเบียร์ไม้